Вӑтам шкул пӗтерекенсене паракан аттестата илнӗ чухне тата ҫемье ипотеки программӑра ҫӗнӗлӗхсем пур. Вӗсемпе тата ытти саккунсенчи хӑш-пӗр улшӑнусемпе «Гарант» компани паллаштарать. Автомашинӑпа ярӑнма юратакансен транспортпа ҫыхӑннӑ саккунсене лайӑх пӗлсе тӑмалла. Малашне уйрӑм ҫынсен хӑйсен шутне илмен транспорт хатӗрӗ пурри пирки налуксемпе ӗҫлекен тытӑма пӗлтермелле. Автомобиле ҫулталӑк тӑршшӗнче туяннӑ е сутнӑ пулсан та хыпарламалла. Тепӗр ҫӗнӗлӗх шкулта вӗренекенсене пырса тивет. Пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ илни ҫинчен кӑтартакан аттестат илессинче улшӑнусем пур. Аслӑ пӗлӳ паракан заведенисене вӗренме кайманнисен аттестат илес тесен вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен тытсан 3 балран кая мар пулмалла. Енчен те ача аслӑ пӗлӳ илес шухӑшлӑ пулсан, аттестат илес тесен вырӑс чӗлхипе патшалӑх пӗрлӗх экзаменне тытмалла. Унӑн кӑтартӑвӗ палӑртнӑ чи пӗчӗк балран сахалтарах пулмалла мар. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Уйрӑлса тӑракан аттестатлӑ пулас кӑмӑлӗсен пӗтӗмлетӳ оценкисем пур предметпа та 5 кирлӗ. Ҫавӑн пекех патшалӑх пӗтӗмлетӳ аттестацине ӑнӑҫлӑ тухмалла. Ҫемье ипотеки программа та анлӑланнӑ. Халӗ 6 процентлӑ ҫӑмӑллӑх кредитне хатӗр ҫурт илнӗ ҫӗре ҫеҫ мар, уйрӑм ҫурт ҫӗкленӗ ҫӗре е ҫӗр лаптӑкӗ туянма та яма юрать. Ҫӑмӑллӑхлӑ ипотекӑна 2018-мӗш ҫултан ҫемьере иккӗмӗш е ытларах ача ҫуралнисем илме пултараҫҫӗ. Ку программӑпа кредита ҫемьере пӗр ачаллисем те илееҫҫӗ. Анчах та пурте мар, ача сусӑр пулсан ҫеҫ. Тата тепӗр пӗлтерӗшлӗ самант та пур. Тӗрев укҫине илес тесен ҫурта подряд килӗшӗвӗпе пӗр-пӗр пӗрлешӳ е усламҫӑ хӑпартмалла. Кредитшӑн малтанласа тӳлемелли укҫа виҫи ҫурт хӑпартмалли е туянакан ҫӗрӗн хакӗн 15 проценчӗ чухлӗ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов.